Ikinaugma kan 56 anyos na si Vilma Apin, kan Purok 1 Barangay Buenavista, Legazpi City, ang pagkakapili kan sa indang barangay na pagkondusiran kan libreng dental mission asin oplan tuli kan Sunwise Care Foundation o SCFI kasubagong aga. Huli kaya sa inisyatibong inikan SCFI, nagabot na sa iyang lapangipon. Asin dain na siyang isipon na bayadan, huli talibre na ini pigdara sa indang lugar. Sabi kay mga kiko, magpabulot ka nga yama. Kaya ngunyan lang talaga nalugaran ko. Nakon man nga mga trabaho baga, ngunyan lang talaga kung just nakapabulot. Pig-ibahan man kin residenteng si Nanay Emerita Alarin, an sa iyang 11 anyos na aki para aprobit saran ang libreng tuli. Sigun kay Nanay Emerita, mas maray nang magpatuli sa mga eksperto kesa sa tradisyonal na paagi. Malaking tulong po sa amin kasi para hindi na po kami pupunta sa sa Legazpi or kung saan man po medical mission. Hindi na po kami papamasahe at saka hindi na mahirapan po yung bata na magpapatuloy po. Siring kan mga benepisyaryo, pigpapasalamat man kan mga opisyal sa barangay ang pigdarang libreng serbisyo kan SCFI. Kulang pasalamat mi po sa katabangan kan ako Bicol Party List asin sa programa kan Sunwise Care Foundation sa mga representative na si Michelle Barrios na kung ano sa mga iagad siguro dako lang pasalamat na automatic na-receive mi tulad sa mga barangay. Dakulaon po sa muyang pasasalamat dahil nagkaigo po digdi sa muyang barangay. So dahil po nakakapa dental sa Legazpi tas sa kakulangan po kang sa financial. Bali po dakulaon po ang sa indang tabang na digdi na lang po ginibumi sa muyang barangay. Sigun sa Community Relations Officer kan Sunwise Care Foundation na si Giselle Barrios, haloy na sindang nagukondusir nin mga dental mission, alagad ini ang primerong pagkakataon na nagbusol nin oplan tuli. Kaya sa nahiling nindang trayumpukan aktibidad, posibleng gubuhon na daanin daini taon-taon. So ito po, magiging dakulaon ang impact po kaning activity ini sa mga community may kasi malelesen din yung financial burden ng mga parent. Di na sindamado man sa hospital na mamasahe po. Mientras tanto, 27 jóvenes edad 9-14 anyos ang nag-aprobichar kan libreng tuli, mantang 40 residente man ang nag-aprobichar kan libreng dental services. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Fabular.